Tujan phat hi ihetna bang uvin nute Pakai kikhop thupi masapen chu ihin ngailhah diu hung hin tin, thu thupi sei dinga nute nagon chu upa pu chu hijeh hin. Aman jong athumun lutah chu eiga peh jal in ama chunga jong kipa thu kaga sei kit hin tin. Ithupi diuva hung kilhengdoh chu hile ngailutna kikan khom peh le mo ti chu hijeh hin. Konkhat hin jineisa ho ding jeng seh ham ti chu igel nai thei u ahi. Mihem hi achang khat a hinkho mang ding hi koima kium lou hijeh hin. Hijeh chun tun lha a thupi peh le mo kiti hi ga ngaito leu hen. Jineisa ho kah thu ahi atamjon ingaito diu hijeh hin. Hinla chuchu hilou hi. Mi tamtah hin hiche peh le mo kah a khandan, hindan thu ho hi ajinei masang hinkho a kona hi ahin semhoi louva ahile, hiche atahbeh a ahin thodoh ding teng practical dinmun hung hi teng ahile, hung kitatona ding jong hi tamtah um hijeh hin. Chujeh a chu nungah khat jong chun nungah hinkho chu aman man jeng lou ding hijeh hin. Chujeh a chu ji ahin nei jouva, adam sunga achenna ding in mun ahin jot teng ahile, hiche muna atehpi, atehpu chutoh iti hindan anei ding ham ti jong chu nungah hon jong kigel diu thupi tah hijeh hin. Chuteng ahile, mo jong chu chapa kinei hen lang, chanu kinei hen, minu mipa khat jong chun chapa le chanu tamtah kinei hen lang hijongle, ichapate chun ji ahin kipui teng ahile, hiche imo chu iti ihin khompi ding, kihin, hin khompi ding ham ti chu mo neilou lai jong chun, hiche hindan chu tu khang a jong, tua jong hi gel pat ding ngai hijeh hin ti chu iga sei nom u chu hijeh hin. Chujeh chun iga gel ding khat jong chun thil hi ahung lhun masang peh a hi kigotna akinei lou teng ahile, ahung lhun jeng teng le mihem hin kithoh jou lou, nasatna ham hilou ahile, thoh lel ngui ngui na ham ti ho hi um nom ji hijeh hin. Chujeh a chu thil jouse hi aphat masanga kona mihem khat chun Pathen in chihna lungthim apeh pa a chu ana kithem tuh ding angai je ti chu iga seidoh u hintin, Pathen thu simdoh u hite. Ruth bung 1 chang 16 na chu ga sim, 17 jong chu ga vet thau te. Ahinla Ruth in, nang dalha din neisol hih beh in, neilhonpin, nache chena a cheng tin, nachen chenna a kachen ding ahi. Namite kamite hija, na Pathen ka Pathen hiding ahi. Nathi thina a kathi a, nakivui vuina a kivui ding kahi bouve. Thinan eikhen tilouva kakikhenpi khah le, Pathen lunghang nasapen in eilhun khum jeng hen, ati. Chuteng ahile, Korinth khatna bung 13, chang 4 na a kon chun ga simdoh kit u hite, hung kisimsa hita jongle. Ngailutnan athoh hat jingin, he jong ahepin, athangse pon, akithang-at pon, akiletsah poi, alam louvin achon pon, ama chang phatchomna ahol pon, alunghang bai pon, thil phalou jat amelchih poi, thil dih louva akipah ji pon, thudih akipahpi ji, ima jouse a thohhat in, ima jouse a atahsan in, ima jouse a akinem in, ijakai ja athoh tuntun e, ngailutna beitih nei ponte. Lai chu lah sim dan in ka lut e. Pathen thu isimdoh u, Kineipa Pathen in bonchauva din phatthei eiboh peh tauhen. Ithupiu, ngailutna a kikan khom, teh le mou ti chu hijeh ahin. Teh kiti teng ahile, tehpi jong tina ahin, chuteng ahile, tehpu jong tina ahijeh ahin. Mou kiti teng chule, ihet ma bang uva chu, mi, pasal khat in numei nungah khat ham akipui teng chule, hiche chu ateh dinga chu amou chu hiji hijeh ahin. Hiche lekhabu, Ruth lekhabu hi phatecha ivet na ahile, lungmon umtah Ruth lekhabu hi thuboi laitah ahilouva ahile, thutan vaihom ho lekhabu kijih lai phat sunga chu ana kijih hijeh ahin. Alang khat a gavet ding hin, Ruth hi Moab numei, Israel pasal toh kicheng hijeh ahi ti jong chu iga hettha diu deium in, chuteng ahile, Ruth hinkho hi ajipa thi nunga hi Ruth hin seithei lou hela atehpi hi ana kolchah hijeh ahi ti jong chu iga het diu deium in, chuteng le ajipa thi nunga Ruth hin seithei lou hela atehpi Israel numei chu, numei koma akitahna chu ana tuhdet a, Israel Pathen henga giltah a ana kipelut hijeh ahi ti jong chu iga het diu deium in, akhonna tah a jong chu, Ruth, Moab numei Ruth kitahna chu ichan geiya hi Pathen in ahin manchah thei am ti jong chu ga ngaito leu hen. Akhonna kheh a chu ajipa inkote lah a jithah khat ahin kimu a, hichepa toh akichen jeh a Israel leng loupi pen Leng David pilui khat a chu hung pangdoh thei hijeh ahi. Hiche a kona chu Pakai Jesu Christa khanggui jong hi hung che jom thei ahi ti jong chu iga het diu tah dei aumin. Hitobang khat a chun ihin sei ma bang uva chun Ruth hi ajipa thi nunga hi atehpi Naomi hitoh hinkho ana man u hijeh ahi. Hiche lah a chu Naomi hin amou teni chu umpi louva, apa in a kile kitna, jithah jong anei thei lhon le anei ding ti chu ana tilkhouna khat chu hijeh ahi. Chujeh a chu amasapen a iga gel diu chu, Naomi in amou teni anungsol thu hi chomcha ga ve kit u hitin, amou teni anungsol hi phatecha ngaito leu hen, chulai phat na chonna khat chu ahi ti a chu ga gel thei chu hijeh ahi. Ajeh chu anungsol hi ipi jeh ham ti hi gel leu hen. Ruth hi cha jong hing lou lai, khangdong cha khat, mi pasal dang dang in jong adei thei nalai, numei khat chu hijat ahi ti jong chu gahet ding hijat ahi. Hiche jeh a chu Naomi hin alangkhat a chu ama jong meithai ahi tah jeh a chu cha le nao ahin kit na Ruth teni, amou teni ji ding, ahin ding chu kinepna himhim anei lou phat na chu chonna toh kitoh a jong chu kinungle lhon a, amani hithei theina hi dinga chu ana sol hijat ahi. Hiche chu phatechan gave leu hen. Ruth te, Ruth amounu teni Naomi hin adeimo jeh ham, asensah nom lou jeh ham a chu asol ham ti jong chu igel kom jong chu um maithei hijat ahi. Amavang kitepna thah lam ho jong chu gave leu hen. Mudoh thei aum in. Corinth thot khatna bung 7 chang 39 na lam a chun hiti hin solchah Paul chun aseiyin, ajipa ahin lai seh a numei chu akihen ahin, ajipa thi teng vang le a-ongthol ahitan, Pakai lungdei dei toh kicheng thei ahitai ti chu ana sei hijat ahi. Hitobang khat a chu Naomi jong hi meithai ahin, chuteng le Ruth teni jong hi meithai mama hinkho aman lhon hi Naomi hin khangdong cha ahi lhon, alainatpi na jal a jong hi ngailutna jal a chu akile lhon a, ji le cha jong nei thei dinmun a um chu sempeh ding, lampi honpeh ding ti chu agel khat um hi ti jong chu gageldoh thei khat chu ahi. Chuteng ahile, hiche laiya Naomi le Ruth kihouna hi phatecha iga vet na ahile, Naomi in amou teni asol a chu Ruth vang hin ihin simdoh nau chang a chu, nangma toh kikhen dingin neisol hih in. Achaina pen a chu, nathi thina a hi thi ding kahi ti chu asei hijat. Nathi thina a kathi ding, nakivui vuina a kakivui ding ahi ti chu aseina chu ate. Hiche chan gei aseidoh hi ipi jeh ham tile, atehpin angailutna chu ahet mama ahi ti jong chu gagel thei khat chu um hijat ahi. Chujeh a chu Naomi hin chapa nei kit a, amou teni ji neisah kit ding kiti jong chu kinepna mong mong nei talou ahi jeh a chu lesol ding ti chu ana gel hijat ahi. Chujeh chun chua gahet khel lou ding khat chu Naomi hin isei ma bang uva chun asinsah nom lou jeh hilouva, chulai phat a dan abulhitna le ahilouva ahile, amoute khankho neitah a abolna, ahebolna mudoh thei khat chu hijat ahi, ti chu hijat ahi. Tulai Christian hinkho iman nau jong hin phatechan gagel leu hen. Teh le mou kah a hin dan hi dih thei nam ti jong hi phatechan gel leu hen. Amun amun a hi tehpi hamin, tehpu ham jong chun, amoute jong chu angailut theilou kom, amuda kom, mun tamtah jong hi um ding hijat ahi. Hiche chu hi teng ahile, hiche ngailutna pa chu alhasam tai ti chu geldoh ding khat chu hijat ahi. Hijeh chun Christian Teh le mo kah a hin dan chu. Chulai a Naomi in amo teni khankho agel pi banga hi tulai tehpi, tehpu ti ho jouse jong hin Christa a hin dan chu i copy diu, i thodoh tei diu dei um e ti chu hijeh ahi. Anina i ga gel kit diu chu Ruth in atehpi akolchah ti hi, hijeh ahi. Ihin seima bang uva chun Ruth hi Moab numei Ruth hin atehpi toh kikhen lou hel dinga akigel lhahna hi, kigel lhahna maimai hilou hijeh ahi. Tulai mun tamtah hin ve leu hen. Teh le mo kikah a hin dan pa adih lou jeh a insung chavai tah a umdoh jong hi mi tamtah kium hijeh ahi. Alangkhat a ga gel kit ding chun Ruth hi ajipa athi nung jenga jong hi ji ga nei kit thei ding dinmun khangdong cha hi vanga hi. Hiche lam chu gel louva, atehpi angailutna jal a chu achang lhat ding chu anom poi ti chu mudoh thei hijeh ahi. Tulai hin Christian insunga teh le mo kah a hin dan tamtah imu ho hi ve leu hen. Ajipa dam jongle mo tamjo pon khat hin atehpi toh kitoh lou jeh hama in tumtol jong tamtah kium hijeh ahi. Ahilouva ahile atehpi toh kitoh lou jeh a insunga boina ahin sem jeh a aji toh kikhen jong mi tamtah um hijeh ahi. Hiche ho jouse hi ve leu hen Ruth hinkho hitoh akitohna um talou hijeh ahi. Ruth vang hin ajipa dam laiya angailut sanga chungnung joh a chu atehpi hi angailut mama hi chu thi khompi ding chan gei ngaitona anei jeh hi kiche ahi ti jong chu iga geldoh tha diu dei aumin. Chuteng ahile hiche a hi Ruth in atehpi akolchah jing jing na hi Naomi in amote angailut jeh a Ruth hin ahebol ahi ti a jong chu la ding khat chu ahi. Tulai hin dan hi ve kit leu hen. Tehpi ham chun thil khat sei a ahile, amounu chun dou tuntun a le donbut tei ding ngaitona. Ahilouva ahile, teh le mo kikah a suhkhelna pa jong chu khat in ana melchih keu jong chu kium ding hijeh ahi. Hinla Ruth hinkho a vang hi atehpi jong hi suhkhel mihem hina a chu beilou ding hijeh ahi. Ahilouva ahile, Naomi hin Ruth hi aphona jong anom maithei hijeh ahi. Ahijeng vanga chu Naomi angailutna hi, Ruth in atehpi Naomi angailutna hi, akolchahna ahi, akolchah nom jingna ahi, mudoh thei khat chu ahi ti jong chu iga het diu dei umin. Chuteng ahile, hiche hi Ruth kitahna le atehpi angailut behseh jeng mudoh thei hijeh ahi. Kitahna ti chu hijeh ahi. Hitobang khat a chun Ruth jong hin adam sunga achenna ding mun, Ahin jot tah jeh a chu aji chu thi tahen lang hijongle, hiche lai insunga chu cheng dinga kingaito ahi ti jong chu hijeh in, hiche lai tah chu akitahna Ruth, Israel Pathen ding le Israel numei Naomi atehpi dinga akitahna chu hijeh ahi. Amun mun hin gave leu hen, ihet diu hijeh in. Numei tamtah jong hi vangset jeh hama chu aji ahung thi teng ahile, atehpi atehpu kom beh behseh louva, anung lama imacha thu kichehna umlouva kile jong hi mi tamtah um hijeh ahi. Hitobang hinkho lah a hi Ruth in atehpi ngailu tah a abol a, chuteng ahile atehpi Naomi dinga akitahna le Israel Pathen dinga akitahna chu atuh det ahi ti banga chu eiho jong hin Pathen mun khat, i in mun dinga ijot tah jeh a chu, hiche chu kitepna aum ahitan, hiche a chu thi pan ding ahi ti jong chu iga gel lou diu dei umin, chuteng ahile, hiche Ruth in atehpi Naomi atuh det jing jing hi Pathen thilgon khat ahi ti a jong chu iga gel diu dei umin. Bul lama hin kisei bang chun, Ruth kitahna pa chun, hiche atehpi insunga kona ji thah ahin kimu a, hiche chutoh ahung kichen, Boaz toh ahung kichen tah jeh a chu, Israel leng loupi pen, leng David pilui khat a chu hung pang kha hijeh ahi. Hiche jeh a chu Pakai Jesu Christa hung penna pului chu David chu hung hi kit hijeh ahi. Hitobang khat a chu tuni phat a Ruth kitahna hi Israel insung ding le vannoi pumpi dinga phatchomna ahina pa chu tulai mou ho jeng in jong gel ding khat chu um hijeh ahi. Ahilouva ahile, iga chenna chu nomo lheh lhup hen lang hijongle, hiche Ruth a kona phattheina vannoi pumpin achan thei banga chu mou khat jong chu aga chenna a, khankho neitah a tehpi tehpu abolna pa chun hiche insung dinga chu phattheina jong tamtah apohlut thei ahi ti jong chu iga gel diu dei aumin. Chujeh chun kitepna thah lam chu gave leu hen hiche ho jouse Ruth in abol theina hi ipi jeh ham iti ahile, ngailutna anei jeh ahi ti a chu igel diu hintin. Corinth bung 13 chang 4 apat 7 sung chu isimnauva chu Ruth hinkho toh kitoh phabep ho chu gave kit leu hen. Ngailutna chun athohhat jinge ati hijeh. Hiche kah a chu thohhatna pa chu Ruth a bou um ahipon, amou atehpi Naomi a jong chu thohhatna chu um hijeh ahi ti jong chu geldoh ding angaijin ahi. Hiche thohhatna pa chu alangto gel a ahung um tah jeh a chu vannoi dinga phattheina chu Ruth khangguiya jong hi hung kitungdoh pan ahi ti jong chu iga gel diu angaijin. Thohhatna kiti hi ga mo thoh thoh a thoh Phat chomkhat ga thohlhum pa chu hipon. Akhon ni geiya thohlhum jeng thei kiti chu thohhat ti chu hijeh ahi. Hiche jeh a chu ngailutna chu mihem khat in anei teng ahile, hiche thohhatna pa chu anei ding jeh. Pakai Jesu Christa jeng jong chu ahung lona chu ipi ham? Akihet jeh a chu athoh kut kut a cross chung geiya hi thohna anei jeh ahi. Hiche chu vannoi dinga jong ithemchan nauva chu hung pang kha ahi jeh ahi. Hitobang khat a chu mou jong chun ateh hok chu iti abol ding ham? Ahilouleh, teh jong chun amou iti abol ding ham? Hiche kah a amani kibolsetna ham, ahilou kibolphatna ham, chunga jong chu thoh tun tun a khat chun hinkho aman teng ahile khat jong chun kikhelna anei thei ahi ti jong chu iga gel tha diu hijeh ahi. Chuteng ahile, hiche teh le mou chu ngailutna a ahung kikan khom teng ahi chule, hepina jong ahin nei diu hijeh ahi ti chu hijeh ahi. Hiche hepina kiti pa hi, mihem khat chu tehpi ham khat chun atop lel, amouvin amu chu aga kithopi jong chu ahepina, ahebolna chu hijeh ahi. Ahilouva ahile, amou ham jong chu chunggih sasa chat chat jeng, amavang chat thei talou. Hiche dinmun a atehpin amou ahebolna chu ngai hijeh ahi. Hiche ho jouse chu ngailutna a mihem khat akikan khom louva ahile um thei lou ahi ti jong chu iga gel diu dei um in. Ama chang phatchomna ahol poi ti chu hijeh. Hiche teh le mou ho jong chu ngailutna hung kikan khom teng uva ahile chang phatchomna koiman kihol lou hijeh ahi. Ka insung uva hin, ka pa hin adam lai, chuteng le ka nu hin adam lai hin, ka mou ho hu ahiuve. Thil khat ham chu insung dinga hin kipolut chu ka nu ham chun ating beh a anei ding jong chu ka deilou jeh a chu. Hiche chu ka bonchauva ka nei theina diu, hiche chu ka hetsah ahi. Hitobang khat a chu moute ho jong chun, hiche tobang khat a chu abol theina diuva chu, eima insunga chu ana umsa thil ahi ngai hijeh ahi. Hitobang khat a chu ama chang phatchomna ding hol lou, tehpi, tehpu, chule mou ngaikhoh ahi ti jong chu hijeh ahi. Hitobang khat chun mihem tamtah hi, joulam a kin sei bang chun, mou jong chun insunga thil tamtah thahat lai hi jeh a ahin polut ho chu ama chang phatchomna dinga akiheilut teng ahile, hiche chu ateh ho dinga chu thohnom umlou tah. Hiche chu insung kiboina, kinahpatna a chu hung pang kha ji ahi ti jong chu ga gel ding khat chu um hijeh. Hitobang khat a chu ateh ho jong chun, tehpi tehpu jong chun, insunga ahin polut thil chu amou ho hetlou khat a chu ahin pei kha teng ahile, amou te dinga chu thohnom umlou. Hiche chu, hiche ho chang phatchomna insunga hung kihol kha teng ahile, hiche ho jouse chu insung suboi a chu hung pang kha ji hijeh ahi. Chujeh a chu ngailutna a chu chang phatchomna umlou. Christian masa ho jeng jong chu thil ijakai chu neilha ngah nei uva, hitia chu khankho nunkho chu ana tho hijeh ahi. Christian ihung hi phat uva chu, hiche ho chondan ho jouse chu ipailha uva, Pakai Jesu Christa ngailutna jal a nun le khang aphajo chet chu kithodoh diu thil khoh hi ahi. Thilpha bol, thilpha lou jat amelchih poi ti chu hi kit ahi. Hiche ihin sei ma bang uva chun, imounu ham ahilou ahile, itehpi itehpu ham, thil dihlou bol khat chu imelchih chih jeng teng ahijongle, hiche jong chun boina nasatah ahin sodoh thei hi ahi. Chujeh a chu tujan phat a iga gel diu chu, hiche ngailutna chu hoiya hung kon ham ti chu ihet teng ahi chule, mou le teh le mou kikah a ngailutna kikan khomna chu ahi ding dol tah a chu hung um thei ding hi ahi. Ruth hinkho jong chu genthei hahsatna atehpi chutoh athoh hi chu. Hilouva le ji ham chu ga nei kit hen lang hijongle, khangdong cha, mi hausa tah jong akimu thei. Atehpi natong theilou khat sinsah sah sanga chu, ji thah aneija, aji noija nomsa tah a aum jong chu agel jing hi ahi. Amavang, hiche chun aji neinom kit lou pa chu hilouva, atehpi, angailutna pa chu iseidoh nom u chu hi ahi. Hijeh chun mou ho jouse hiuvin, itehpi ingailutna ho hi Ruth in angailut banga chu eihon jong ingailut uva, tehpi tehpun jong mou ngailutna pa chu Naomi in amoute angailutna banga chu akhankho diu igelpeh uva ahile, hiche ilunggel themnau jeh a chu i-insung uva imoute jal a phattheina jong kichan da lou ding hi ahi. Hiche jeh chun, hiche ho jouse chu ngailutna a kikan khom ngai hi ahi ti chu hi ahi. Hiche ngailutna chu mihem khat in ahung kondohna, Pakai Jesu Christa chu ahetchet mong mong teng ahi chule, hiche ngailutna chu Pa a kon ahi ti tahsanna le nopna ipeh teng ahile, adihlou va chu khat le khat kibolto lou ding chu hi ahi. Chujeh chun, teh le mou kah a hin dan thei kham kham hin seidoh ho chunga athuneipa Pathen in bonchauva din phatthei eiboh peh tauhen. Chuteng ahile, hiche houin kai kikhen teng ahile, houbung lamkai ho, Chairman, Secretary chule Finance Department lama ho hen lang, Upa Deacon ho chule Kagang Haopu jong chu ga um intin, minute 1 minute 2 tou jong le, themkhat ga kihoukhom leu hen ti chu kaga deisahna ahi.